Namaste. Namaste. Love you all. ナマステ。 Love you. 皆さんを愛しています。 Yes. ありがとう。 First question, Bhagwan. This is from Takashi Tagami, Tokyo. In the Second World War, many people died here in Okinawa, not only killed by others, but also committing suicide. In many religious traditions, suicide is said to be one of the greatest sins. Could you tell me the significance of suicide in oneness? I feel that Diksha doesn't work well with those who committed suicide. On the second day of this conference, we will have the ritual of Homa. What can we do for those who killed themselves? では翻訳をします。沖縄では前回の世界大戦で多くの人が死にましたが、自殺者も非常に多いものでした。自殺はどの宗教でも最大の罪と言われていますが、自殺のワンネス的な意味を教えていただけないでしょうか。特に自殺者に対しては黙赦の効果が小さいように感じています。今回のワンネスイベントではホーマを予定していますが、自決者に対して私たちはどのような行動をとったらいいでしょうかというのが質問です。Suicide is not permitted in oneness. Please translate. 自殺というのはワンネスでは許されてはいません。 If somebody has committed suicide, there are special rituals to liberate them. Please translate. もしもどなたかが自殺したとしたら、そこにはその人を解放するための特別な儀式が必要になります。For all those who committed suicide in Okinawa, we shall give a special blessing for their liberation. Please translate. ですので、その沖縄戦で自決をなさった方々にも特別な儀式というものが必要です。We move on to the next question. Thank you, Bhagwan. そのような儀式をして差し上げますということでした。ありがとうございます。Thank you, Bhagavan. This is from Takashi Tagami, Tokyo, Bhagwan. Currently, this country of Japan has the territorial issues with neighboring countries. Those problems remind me of the self in an individual. I suppose if Japan as a whole gets awakened, then this kind of problems can be settled. Do the neighboring countries also get awakened if that is the case? 今の質問ですが、近々日本で国会議員の総選挙が行われています。次の総選挙はどの政党が与党となるか、誰も見当がつきません。私たちはどうすればいいのでしょうか。今まで通り、ひたすら自分たちの目覚めを目指せばいいのでしょうか。それとも国会議員に対して何らかの働きかけが必要でしょうかという質問でした。If one country becomes awakened, the neighboring country would soon become awakened. Please translate. もしも一つの国がアウェイクンしたならば、その隣国というものもアウェイクンします。If countries awaken, territorial disputes and other problems naturally disappear. 一つの国がアウェイクンしましたら、その子に関わる国境の問題、その領土の問題などはすぐ解決します。Next question. 次の質問。Thank you, Bhagavan. DSP Bhagwan, thank you so much for being always together with us. Please let me know about nuclear power generation. I am afraid of it and hope it will be disappeared from the earth. On the other hand, I cannot be sure if we can go without it. For example, we need it when the earth comes to the glacial period. I suppose such extraordinary technology cannot come to mankind without the grace of God. Why we have come to have such a thing? This is from Kotoe Kurihara Bhagwan. 次の質問です。バガバン、いつもそばにいてくださってありがとうございます。原発について教えてください。放射能を恐れ、原発はなくなればいいのにと思っています。一方で、原発は必要なのかもと思うことがあります。例えば、地球の氷河期を人間が生き抜くために、原発のような高いレベルの技術は、神の恩寵なしに人間が作るのは難しいのではないでしょうか。なぜ私たちはそういった技術を持つことになったのですかという質問です。We need nuclear power for some more time, but eventually it would disappear.
私たちはこのような核の技術というものをもう少しだけの時間必要としています。でも最終的にそれは消えゆく運命にあります。Thank you, Bhagavan. Thank you, Bhagavan. Bhagavan, this is from Mayiko Chubachi from Miyagi, Bhagavan. Dear Bhagavan, thank you so much for your ceaseless, heartfelt grace. In Japan, we traditionally say there are certain unlucky ages. 19, 33 and 37-year-old females and 25, 42 and 65-year-old males are said to be unlucky. Some people of those ages actually suffer serious accidents and diseases. Sometimes even their families are heavily influenced. Could you tell me the best way to get through such difficult times? 今の質問ですが、バガバン、いつも温かい恩寵ありがとうございます。日本では厄年というものが知られており、その年齢になると病気や事故を経験したり、その家族にまで不幸が及ぶ場合があります。そうした時期を幸せに乗り切るにはどのように生活したらよいのでしょうかという質問でした。Awakening is the best way to get over these difficulties. アウェイクニングがこれらの困難を乗り切る最高の技術です。最高の方法です。Thank you, Bhagavan. Thank you, Bhagavan. Bhagavan, this is Shin Maeda. I suffer from a peculiar medical problem on my knee joints. I have gone through many kinds of healings and energy works. 2 years ago, the disease progressed so much that I could not walk at all on my feet. I now can walk, but it is not a complete recovery. I heard the root cause of a disease is complicated entanglement of the mind, negative karma, and so on. Diksha has become very strong by now, and I am afraid of strong reactions. What can I do when the purification process is too painful and unbearable? Is all what I can do just looking into my inside? Additionally, I have just come to know about Arogya Diksha and I have not gone through it yet. 今の質問ですが、私は変形性膝関節症を患っています。これまでにいろいろなヒーリングやエネルギーワークを受けてきました。2年前には歩行困難に陥っています。今では歩けるまでに回復しましたが、まだ完治していません。病気とはカルマやマインドが複雑に絡まったものが表面化したものだと聞いています。今、ディクシャは非常に強力になっているようですが、そのせいで激しい浄化作用が始まるのではないかと不安です。もしそうしたことが起こった場合、それを軽減するにはどのような方法がありますでしょうか。内面を見るしか方法がないのでしょうか。なお、アロギャディクシャの存在を知ったのは最近のことでまだ経験していませんという質問でした。Arogya Diksha will definitely help you. 確かにアロギャディクシャがあなたを助けます。Thank you, Bhagavan. Thank you, Bhagavan. Bhagavan, this is from Shin Maeda. I understand there are the two movements in the system of evolution, namely ascension and descension. Integration and unity emerge in ascension, while separation and imbalance emerge in descension. When separation comes to its peak, it stops for a while and then moves towards integration. When integration comes to its peak, it also starts moving towards separation. In this cyclic way, the universe maintains itself. When an individual is in a descension cycle, he is likely to experience disharmony. It becomes difficult for him not only to recover from illness, but also to be liberated from this cycle of evolution. Is this understanding correct? What result can be expected when we receive Diksha in our descension cycle? How can we prepare ourselves for Diksha during such a difficult time? 今の質問ですが、進化システムにはアセンションとディセンション、つまり次元上昇と次元下降という2つの流れがあると聞いています。アセンションにより統合・統一性が生じ、ディセンションにより分離・不均衡が生じます。分離が極端に進むと停滞し、しばらくすると統合へと向かいます。それが極まると今度は分離へと進みます。それを繰り返すことでより分離しつつもシステムとして維持できる調和を保つことが可能になります。ディセンションサイクルにいる人はその影響を受けて不調和を体験しやすく、自己浄化が困難になる、また進化サイクルからの脱却も困難となると聞いています。
これは真実でしょうか。また、このような状況下でディクシャを受けている場合、どのような状況が想定され、またどのような心構えを持ったらいいのでしょうか。Your understanding is correct. Please translate. あなたの理解は正しいものです。Awakening would bring about total balance. Please translate. アウェイクニングがそこに完璧なバランスをもたらします。And awakening is happening quite easily now. そしてアウェイクニングはまさに今、とても簡単に起きます。Thank you, Bhagwan. Thank you. Bhagwan, this is from a devotee from Ivate Prefecture, Bhagwan. I have a daughter of 20 years old and she is withdrawal. That means she stays at home and refuses to go out. I have tried everything I can do and I now watch over her from behind. There are many withdrawal people in Japan. Please give them your grace so that they can live comfortably with no fear of relationships with other people. I have always been praying for that, Bhagwan. 今の質問ですが、私の娘は20歳で引きこもりです。どうにかしようと思っていろいろやってみたり、見守ったりしてきました。日本にはたくさん引きこもりの方がいます。どうか対人関係を恐れず、のびのび生きられるように彼らに祝福をください。私はずっと願っているのです。というものです。I will help her. 彼女を助けます。Thank you, Bhagwan. Thank you, Bhagavan. Bhagwan, this is from Shoko Sekiba from Tokyo. Namaste, Sri Bhagwan. I have always prayed to Sri Amma Bhagwan and the Divine for my financial improvement. The parents of both my husband and myself have already passed away. I have attended many workshops for setting right relationships. I have practiced a lot of sadhanas. I have also done a personal homa while in India. So all the relevant problems seem to be dissolved by now. Still, we cannot have a good financial expectation. In fact, problems are coming up one after another. My question is there any possibility for us to be affected by the problems of our dead parents? Please help us, Bhagwan. 今の質問ですが、バガバンこんにちは。私はずっとアマバガバンとディバインに私の経済的なことについてお願いをしてきました。私の両親も夫の両親もそれぞれ他界していますが、関係性のセッションを受け続け、サダナやホーマもしてきました。もはや何もわだかまるものがなく、問題はないように思えます。しかし、私たちの抱える経済的な問題は明るくなるどころか、問題が現れてくるのです。質問は、私のチャージではなく、両親が抱えるチャージを身代わりに受ける場合があるのでしょうかという疑問です。どうか助けてください。Both of you, that is you and your wife, must express sincere gratitude to both your parents for 7 days. Please translate. あなたとあなたの配偶者は両方とも今から7日間あなたの内側にある真摯な感謝を、表現しなければいけません。The expression of gratitude must be done in a Japanese way. Please translate. その感謝の方法というのは日本的な方法で行う必要があります。Your financial... Sorry. ごめんなさい。Sorry. 亡くなったご両親に対する感謝の表現なのです。Thank you. Your financial position would definitely improve in a few months. そうしましたら、あなたの経済的な状態というものは2、3ヶ月のうちに完全に、変わります。Thank you, Bhagwan. Thank you, Bhagavan. Bhagwan, this is from Mari Otsubo. Is awakening the same as the flowering of the heart? Or is awakening a part of the flowering of the heart? What does the words permanent and irreversible states mean? 今の質問ですが、目覚めることとハートが開くということは同じですか？それともその一部でしょうか？その状態が続いていることが前提ですか？というものです。It is the same and not the same. Please translate. それは同じであり、同じではありません。When there is awakening, there is also some awakening of the heart. アウェイクニングが起きるとき、そこに何らかの一部のハートの開花ということが起きます。But the flowering of the heart is something
which is beyond even awakening. しかし、ハートの開花というものは、そのアウェイクニングを超えたものでもあります。Awakened states are not permanent and are reversible. アウェイクンした意識状態のいうのは永久なものであり、また変化して戻ってくる場合もあります。Awakening is permanent and irreversible. ですが、アウェイクンした状態というのは、永久なものであり、そして戻ってくるものではありません。In awakened states, you experience things very much like an awakened being. アウェイクンした意識状態では、アウェイクンした存在と同じような状態を体験することが可能です。But the person is still there. しかし、そこにまだ人が存在します。When you are awakened, the person is gone. しかし、アウェイクンしますと、そこにいる人はいなくなります。Thank you, Bhagwan. Bhagwan, this is from Mari Otsubo. I heard our awakenings are prompted when we talk with them or stay close with them. What actually happens to us in such occasions? 今の質問ですが、目覚めた人と一緒にいたり話をすることで目覚めが促される、促進されるとのことですが、実際私たちにどのような変化が起きますかというものです。If you take a piece of iron and rub a magnet over it, slowly the piece of iron becomes like a magnet. Please translate. 例えば鉄の一部を取ってそこにコイルのようなものを巻くとそれが磁石のような状態になります。Similarly, if you stay close and keep interacting with awakened people, your brain also becomes like theirs. それと同じようにあなたが目覚めた人と一緒にいたり、そして話をすることによってまさにその状態があなたと同じ状態になるということなんです。And it becomes easy to be awakened. そしてあなたはまさに簡単にアウェイクンすることができるようになります。Thank you, Bhagwan. Bhagwan, this is again from Mari Otsubo. Bhagwan, is oneness meditation the most effective tool for awakening? Please let us know what can we do beside oneness meditation? 今の質問ですが、目覚めるために私たちができることで最も有効なことはワンネスメディテーションなのでしょうか。他にできることがあったら教えてください。Oneness meditation by an awakened person is the most effective tool for awakening. アウェイクンした人、つまり目覚めた人によるワンネスメディテーションというものが最も有効なアウェイクニングのツールです。After December 21st, this itself is a powerful tool for making anybody awakened. そして12月21日以降はさらにこれが力強いパワフルな方法となっていきます。Thank you, Bhagwan. Bhagwan, this is from Kotoye Kurihara. Bhagwan, everybody says she or he feels elevated and good when they come near to an awakened one. But I always feel sad while attending the oneness meditation. Why do I have to be like that, Bhagwan? 今の質問ですが、皆は覚醒した人の周りにいると自分が高められて良い気分になると言います。しかし私はワンネスメディテーションなどでも辛い気分になります。なぜそのような状態になることが必要なのですかという質問でした。You are like that because your awakening is very close. あなたがそのような状態なのはあなたのアウェイクニングがとても近くにあるからです。Thank you, Bhagwan. Bhagwan, this is from Aya Tazuki. Dear beloved Sri Amma Bhagwan, thank you so much for always loving, guiding and caring us. I heard thousands of people will be awakened on the 21st December 2012. The rest will remain unawakened, won't they? I am worrying whether I will be awakened or not. Will those who remain unawakened have the mind, charges, sufferings and conflicts as before? 今の質問ですが、親愛なるアマバガバン、いつも私たちを愛し、導き、また見守ってくださってありがとうございます。2012年の12月21日に何千人という人が目覚めるそうですが、目覚めない人もいるのですよね。私は目覚めることができるか心配です。目覚めなかった人はそれまでと全く同じようにマインドやチャージによる苦しみや葛藤があるのでしょうかというものです。
It is not that on December 21st, thousands of people would become awakened and then everything stops. Please translate. 12月21日に何千人の人が目覚めて、それはすべて、それ以外のことはすべて止まると、そのようなことではないんです。It only means that from December 21st onwards, every day thousands of people would become awakened till everybody becomes awakened by 2035. それは12月21日以降、毎日のように何千人もの方々がアウェイクンし続けて、そしてそれが2035年まで続くということなんです。Thank you, Bhagwan. Bhagwan, this is from Takashi Miki. I have two fears. One is that I may be left behind from awakening of everybody else. The other is the fear of awakening itself. I try to see these fears. At the same time, I try to manage them. In this way, I feel conflict regarding awakening. Is all what I have to do is just staying with those fears, Bhagwan? 今の質問ですが、私は自分がみんなから取り残されずに目覚められるのだろうかという恐れ、それと同時に目覚めることへの恐れ、二重の恐れを抱いています。それに気づいていようとするのですが、同時にこの恐れを何とかしたいという自分もいます。このような目覚めにまつわる葛藤が起きてしまいます。私はただこの恐れと葛藤の中にいれば十分なのでしょうかというものでした。All that you must do is to stay with your fears. You would definitely be awakened. あなたがしなければいけないことはまさにその恐れとともにあるということだけです。そしてあなたはアウェイクンします。Thank you, Bhagwan. Bhagwan, this is again from Takashi Miki, Bhagwan. Dear Sri Bhagwan, I thank you so much for guiding us to awakening. The other day, you in a Russian darshan said, all sadhana has already been done. Any sadhana now would prove counterproductive. All that we want from you is, please do nothing. So I have a question. I feel released and be free from charges after going through Samskar Shuddhi. Are the intentional life reviews and Samskar Shuddhi counterproductive now, Bhagwan? 今の質問です。親愛なるバカバン、私たちを目覚めへと導いていただいていることに感謝します。さて、先日、あなたはロシアでのダルシャンで、あらゆるサダナはすでにやり終えています。今ではどんなサダナも逆効果になります。私たちが求めるのは、どうか何もしないでくださいということです。あなた方が静かにしていれば、私たちは仕事を全部やることができます。とおっしゃっていました。そこで質問です。私は今、サムスカーラシッティによってチャージが解放され楽になっていると感じていますが、今はもう意図的に過去を振り返ったり、サムスカーラシッティを行うことも逆効果になるのでしょうかというものでした。It would be better to undergo samskara shuddhi after your awakening. Please translate. あなたがアウェイクンした後にサムスカーラシッティ、何らかの形のサムスカーラシッティをすることがよろしいでしょう。The energies are changing. そのようにエネルギーが変化しています。The best thing to do now is to keep quiet. ただ今しなければいけない、今するべき最高のことはただ静かにしているということです。After your awakening, some charges do remain. アウェイクニングした後に何らかのチャージがまだ残っています。For which you could undergo some samskara shuddhi. そのことに関して何らかのサムスカーラシッティをしてください。Even though these charges do not really trouble you, still it's better to be free of them. このチャージがあなたをそんなに悩ますようなことがないとしても、それに関して、それを解放することがいいでしょう。For the moment, simply keeping quiet is the best way to receive awakening. ですが今この時はただ静かにしている、それが、アウェイクニングすることの最高の道です。Awakening is a gift from the divine. アウェイクニングはディバインからの贈り物です。The best way to receive it is to keep quiet. ですので、それを最高の形で受け取るというのはただ静かにしているということなんです。Thank you, Bhagwan. Bhagwan, this is from Kazuteru Nagata. Dear Sri Bhagwan, thank you so much for always giving us so much grace.
Laughter spontaneously comes up while watching your weekly webcast and attending oneness meditation. After oneness meditation in particular, I cannot stop laughing while lying down in Shavasana on the floor. There is no reason for this laughter. It automatically comes up. While laughing, I sometimes feel that something comes into my body and the creativity of the universe expresses its delight. After laughing, my body is filled with bliss. Sri Bhagavan, please give some explanation on this phenomenon. I know our finite mind cannot comprehend everything, but please give some explanation so that I can understand. Thank you, Bhagavan. 今の質問ですが、バガバン、いつもたくさんのお茶をありがとうございます。私は以前からバガバンのウェブダルシャン、バクティヨガやワンネスメディテーションを受けると笑いが勝手に起きてきます。特にワンネスメディテーションを受けるようになってからは笑いが止まらず、シャバーサナになっても笑いが止まらないことがほとんどです。この時、特に何がおかしいというわけでもなく、勝手に笑いが起きているという方が正確なような気がします。また、笑いが起きている時、体に何かがやってきて、宇宙の創造性がただただ喜びを表現しているという直感が来ることがあります。そして笑い終わった後は体が喜びでいっぱいになります。バガバン、このワンネスメディテーション中に何が起きているのか、マインドでは理解できないと思いますが、理解できる範囲で教えていただけますか？よろしくお願いしますというものです。Laughing or crying is a Kundalini phenomenon. Please translate. 笑いまたは泣き、両方ともクンダリーニによって起きる症状です。It only indicates the process is on. それはただ単にあなたの中でプロセスが起きているということを示しているに過ぎません。You will soon be awakened. あなたはすぐにアウェイクンします。Thank you, Bhagavan. Bhagavan, this is from Kaori Sekiguchi from Tochigi. Dear Sri Bhagavan, thank you so much for always giving us a lot of grace and blissful days. Could you please comment on the difference between the ways how awakened ones and how unawakened ones live their lives? As for myself, I have always regretted the past and feared the future regardless of my spiritual efforts. But now I am just experiencing what is in front of myself. In the past, I classified my memory into two categories, namely good and bad. But now I feel everything that has happened is joyful. What will happen to me next? Will I stop recollecting the past? Please support me so that I can live in the present moment more. Beloved Sri Bhagavan, I look forward to our collective God realization under your guidance. I express my deepest gratitude for your guidance with love and patience. Your audio is not coming, Kawari-san. Yes? You translated the question? Okay. 親愛なるバガバン、いつもたくさんの応酬と喜びに満ちた日々をありがとうございます、バガバン。目覚めた人と目覚めていない人ではどのように今を生きる方法が違いますか？以前の私は今を生きようと努力してもいつも過去を悔やんだり未来を恐れていました。最近はただ目の前にあることを体験しています。過去にあったことも以前はいい思い出と嫌な思い出に分かれていましたが、どれも面白い思い出だったと感じるようになりました。このようなプロセスが進むと思い出自体を思い出さないようになるでしょうか？私がもっともっと今を生きることができるようにサポートしてください。バガワン、これからあなたの導きのもとで皆で神実現していくのが楽しみです。私たちを愛を持って忍耐強く導いてくださることに深く感謝しています。You are almost awakened. あ You なた could は be. Yes, yes, translate. あなたはまさにもうほとんどアウェイクンしています。You could be fully awakened anytime now. まさに、完璧なアウェイクンがすぐそこにあります。Thank you, Bhagavan. Thank you, Bhagavan, Bhagavan. This is the last question, Bhagavan, from Sanomi Takada. これが最後の質問です。Dear Sri Bhagavan, Holy Father, thank you so much for taking us on to this place. I am so touched to
feel nothing but gratitude. I love you. What is the role of Diksha givers before and after 21st December 2012? How shall we spend our time before and after that day? Please let me know how the Oneness courses in India will be like after 2014. I should like to come to Oneness University again, Bhagwan. Beloved Sri Bhagwan, please give me much grace. 今の質問ですが、聖なる父、バガバン、私たちをここまで連れてきてくれてありがとうございます。本当に感謝、感動以外の何物でもありません。愛しています。2012年の12月21日以降、また2014年以降のギバーの役割、または過ごし方はどのようにしたらよいですか？また2014年以降のインドのコースはどうなりますか？私はまたゆっくりとワンネスユニバーシティに行きたいです。バガバン、恩寵ください。The role of Diksha givers before and after December 21st is to help others get awakened. Please translate. ディクシャギバーの12月21日以前または以降の役割というものは他の方々がアウェイクンするのを助けるということです。From 2013 onwards, we will be focusing on God realization at the university. そして2013年以降、ユニバーシティの中でどんなことをフォーカスするかというと、それは神実現です。We shall now meditate for 3 minutes. それでは今から皆さんで3分間瞑想しましょう。では皆さん、バガバンから恩寵を受け取って、そして今から瞑想してください。Love you all. Love you. Thank you, Bhagavan. We love you. 会場マイクオンしてください。Namaste. Namaste. Namaste, thank you.